guys, selamat pagi dari channel Jaden Project. Hari ini kita ketemu Halkat Jaya Bad Boy. Apakah hari ini kita akan dapat basuri atau mungkin hari ini tidak akan dapat, atau bagaimana? Kita tonton videonya, semoga dikasih ya. Karena ini ada Bad Boy, ada basurinya ini. Telelet. Dan ini kita sudah masuk gerbang tol ini, Santol Selatan 2. Dan itu Halkat Jaya lagi mau tap tol. Keren banget ini. Ada Bad Boy. Tuh Bad Boy. Ada anak-anak ada di depannya, nggak ada. Padahal dulu ada. Kamu lobet nggak? Kalau lobet sambil saja. Udah, semoga dikasih nih. Wush, Halkat Jaya. Belok. Yuk kita ngoyot. Apakah di sini bertemu unit lain selain Halkat Jaya Bad Boy? Wush, di situ ada bis tadi guys, colong atas 12 itu. ANS. Set, knalpotnya berisik banget guys. Halkat Jaya Bad Boys. Om, telolet om. Om, telolet om. Om, telolet om. Telolet. Om, asik. Thank you om, mantap. Keren, kita dapat dari Bad Boy. Keren sekali. Dan ini kita mau lanjut jalan. Terima kasih yang sudah menonton video kita. Di atas banyak banget. Anak-anak Karena kita sudah dapat Bad Boy, kita akan cari yang lain, semoga ada. Thank you yang udah nonton, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jadi bye bye.